Dum sangse, dum sangse. Monsam Mala. Rongsam, rongsam. Monsam Mala. Rongsam, rongsam. Implement. Hai inglong aso residang tok tareng thek. Railway arong pen DC Sukla Mena chureng ni dak hemna si kimi ke Mala longle na chureng ke melo. Kichi aso sai do. Itum ke DC ta Sukla thek ma. Railway silo itum gudma chana lahai chijor thek ma itum. Thekthe. Itum ke kopilo klempo ke laso ke. Non 1000 crore na pi development klempo tovar umpo itum laso tovar. Ningkan ko-anlo. Kedampo ke. Ningkan kep, ningkan kep ho, ningkan koi. Laso let ke kopilo keklempo ke. Itum kachitoidun CM, akehai CM lapen kaprek song phodum dalam hidung chima phaloma. Non ephrang tu nangji. Next generation mate isu atum aphan mane kopilo kedopo. La 1000 crore atangka chipai det development klem det lo laso aphan kopilo. Itum Karbi akhei ke kini-o. Jongsi mo-an ta itum mek pang de khelan pulote. Mo aphi kachiri le re. Itum jongsi hemtap le chikim same aniyok la wani. Hemtap chikim det pen ehem ibiri akai pho ate kijor la pulote mo ehem aniyok. Kachela phe guna lo ke pho lo mo ke. Bang ehem dam lo ke bang ke phun biji. Ni methang dam na han kopilo nangpipo pu. Lasi lapuan development hai tangka men bes jor la pulote kosonlo. Mo ephang mo chimatha nangji. Lasi nelitum ke Karbi peace accord ke. Koi, koi, koi. Implement. 244A. Implement. 244A. Implement. 244A. Karbi peace accord. Viripo, viripo. Karbi peace accord. Viripo, viripo. Karbi peace accord. Viripo, viripo. Sixth Schedule. Long live. Long live. Sixth Schedule. Long live, long live. Sixth Schedule. Long live, long live. Itum mo le Sixth Schedule pu hangjolo. Sami mo aphrang kopilo itum kehang mo ke. Itum pilong ri angton birlap, chijorlap pulote mo aphi itum konat lo kedo mo ke. Kopilo kachoklempo. Non itum kachematha dak arni keso tetet kangni, itum angtan men kevang. Kopi aphan lo kevang ke. Itum angtan achai dam pen itum. Lahai alam karjulong pen, emek jang dekthe, emek jang dekthe, ancho dekthe. Kopi apotlo nelitum lason ke. Nanglitum ta chemathalo ma. Nanglitum ta Karbi Anglong arlo kedo pen nanglitum chemathalo ma. Chematha theklo ma. Nanglitum arjulong le ta haipo. Anta pini nelitum lason program arrange pen ladak Karbi Youth Association along pen nangthanpon pamelo, pamo pen ta hanbomlo, thanbomlo. Non anke chinilo. Lasi nanglitum ta mek jang nangnelo. Mek prang nangpo. Ipi Karbi longri aphan. Bang aphan jo nangne. Itum kesong nangpo. Itum ipi longri aphan man pen. Kali pulote itum non angtan kacharli atum anta kopilo kachoklempo ke. Mo longri longthang kachoklem aphan avepin pulote itum kacharli ta kopi alelo. Non hejang kedam, kaprek kaprek a-meeting hai along ta, itum kachetoidun, MLA, MP hai atum asar atum ta kopilo kehai atum ta ipu ke. Development nanglote train nangpo, cha nangpo. Dak Dongka pen train chethadun von, vor lote, ha Diphu lo kele dampo pu. Kopi alelo kedopo ke. Itum train chethalongle pinang ma. Mate nanglitum along train chethalongle ma. Abang huta chethalongle lo ke. Lahai, alo hi kipi pen. Kopilo itum ale chelongpo ke. Jongsi itum ipi longri anta ejor pilap pulote. Lasi ong ni ik pu phi atum nanglitum anta chematha ra. Pini la nelitum tame, nangkethan alam tame chematha pamira. Non kevangji arni anta nelitum pini ason an sose. Lapen ta ake-ong aphai pen nelitum chesongji, lasi haladak nanglitum aphan ta nangkehang pulo, nangchoningrilo. Lasi nanglitum anta nangchedon nangji. Kali pulote itum ipi longri ke kiri-o. Lasi ipi longri itum chepavir nangne. Itum ipi longri chepavirji ma? Chepavirve. Itum pini an sose chesongthuji ma? Chesongthuji, chesongthuji. Lasi chesong na. Don nanglitum anta me nangchejong nangpo. To ante pini aphan si ingtonglo. Kardom. Bye.